Nikki, olete viimasel ajal näidanud koondismängudes väga head stabiilsust. Mis on selle taga? Aitäh. No ma arvan, üks põhjus, et saan stabiilselt mängida oma koduklubis regulaarselt. Ja teine on, et ma ausalt öeldes päris kaua juba koondises ja ma arvan, et on käes see aeg, kus on vaja näidata ennast. Ja nojah, näidata head jalgpalli 26 aastat vana, mis siin juba, millest me räägime üldse. On aeg näidata head jalgpalli ja kõik. Seda ma proovin teha ja aidata. Järgmisena, et vaatasite kindlasti meeskonnaga vajalike momente Põhja-Iirimaa mängust. Mis sul kaitsefaasis silma jäi? Nii heas kui ka halvas küljest. Mida me tegime hästi ja milles saaks kaitsevalmalt paremini tegutseda? Esimesel poolajal, kui me räägime, siis neil vist ei olnud päris palju momente. Oli üks moment, kus ta peaga lõi mööda meetrilt üle. Ja muidu, no mulle meeldis, kuidas mängisime kaitsefaasis esimesel poolajal. Oli kompaktselt julgistasime teine teist. Oli enam-vähem normaalne. Teise poolajal lihtsalt andsime neile seda ruumi. Nad panid rohkem tsendardusi ja see värva olukord, kus olime kõik nagu selja taga, ta võtis palju omaks ja sõtis seda palli ja ta oli täitsa vaba. See oli ka suur eksimus, nagu paljud mängijad olis seotud sellega. Muidu kogu aeg mängime see viie kaitse liiniga. Olid head mängi ja olid ka oma plussid, on oma minusid ja sellest mängid ei õnnestunud kõik, mis tahtsime, aga vaatame, on vaja tööd teha ja vaatame, kuidas läheme Gibraltari vastu mängima. Küsiks ka seda, et mida sa loed enda tugevusteks kaitsen, ehk siis millist tüüpi ründajate vastu sobib sinul mängida, jõulisemad, kiiremad? Ma arvan, et ma ei tea, treenerid räägivad sellest, aga mul tundub, et üks vastu üks ma olen päris normaalne ja söödukvaliteet on ka paigas. Kiirus ei ole kõige aeglane mees. Kõige keerulisem minu jaoks on mängida, kui on ründe liiga pikk ja mulle natukene raske sellega, siis on väike probleemid tulevad, aga on vaja arendada selles suunas ja mis ma proovin teha oma koduklubis. Ja viimasena küsin, millist tüüpi vastane Gibraltar on, milline mäng meid ees võib oodata? Selline meeskond, et kodus nad lähevad, ma arvan, mängida võidu peale, siuksed kõik tehnilised äkki kuskil Hispaanias mängisid madalamates liigades, aga jah, ja tehnika neil on, aga ikka proovivad ka samamoodi mängida siuke pikad pallid rohkem ja tsendardused ära peal. Midagi keerulist ei ole, midagi rasket, aga on vaja olla tähelepanelikult ja maksimumi anda kindlasti. Aitäh, Nikki!